Кыӵе умой та гужем, майбыр, нокыӵе мултэс дӥськут кулэ ӧвӧл, дэрем дӥсяд но ураме потӥд. Тӥ но куаниськоды дыр, гажано учкисьёс, но тужгес шумпотӥськоды дыр, кӧснунал вуиз шуыса озьыен, куинь Светаосын пумиськон. Ми но шумпотӥськом та нуналэ тӥ доры пумиськыны. Ӟечбуресь, удмуртъёс! Мон Светлана Кибардина. Ӟырдыт салам шаермылэн вань сэрегъёсаз ыстӥськом мон но, Светлана Пикулева. Ганяк кариське но шутэтске, одӥг час ӵоже учкелэ милесьтым чебер крезьгуро, паймымон сюжето, тунсыко куное программамес. Мон но, Светлана Белых, ӧтисько милемын ӵош веськатыны жадемдэс. Ми эшъёсыным ӵош шумпоттытом тӥледыз, шулдыртом крезьгуро саламъёсын. Кырӟанъёс инвожое котькытын, котькыӵе сэрегын чузъясько. Гуртъёсын, фермаосын, бусыосын ужасьёслы шулдыр юртто ужзэс быдэстыны шулдыр мылкыдын. Но кырӟанъёс отын ик чузъясько Герберъёсын, Гербер ӝук сиёнъёс, шулдыръяськонъёс али котькытын ортчо. Ижкармы но Герберлы дасяське. Вуоно удмурт арняе Ижкарын улӥсьёслэн куинь полэс мугъёссы шулдыр та нуналзэс ортчытыны. Нырысь ик асьмеос Россилэсь нуналзэ пусйиськом 12-тӥ инвожое. Со сяна Ижкарлэн вордскем нуналэз, туэ Ижкарлы 255 ар тырме. Но эшшо та нуналэ дышем сямъя ортчытӥськом Кызьпу арамаын Гербер шулдыръяськонэз, Ижкарлэсь Гербер шулдыръяськонзэ. Чапак та шулдыръяськонэз радъян сярысь ик вераськомы туннэ таиныз куноенымы. Студиямы Индустрия ёрос администрацилэн тӧроез, оргкомитетлэн, Герберез дасянъя оргкомитетлэн ёзчиез Любовь Евлампьевна Зайцева. Ӟечбуресь, Любовь Евлампьевна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Зэм но, арлы быдэ тани Индустрия ёрос радъя, кыл кутэ та Герберез радъян понна, о ведь, секыт ныпъетэн, тӥ вылэ малы ке но уседы, малпаллялэ-а пӧртэм ёросъёсын ортчытъяны, мукет ёросъёсын ортчытъяны? Ми тани та праздникез туж яратӥськомы, быдэс городын улӥсь адямиос сямен ик. И со праздниклы туж кемалась дасяськыны кутскимы ини. Малпасько, туэ но та праздник ортчоз туж умой. И ноку но ӧм малпалэ, что та бадӟым ныпъет шуыса. Мон адӟисько, кыӵе шумпотыса лыкто не только тани городын улӥсьёс, но республикаын улӥсь адямиос но лыкто тани та праздникамы. А ку адямилы шулдыр, ку адями шумпотэ тани та праздникын, луэ шуыса. Ми но асьмеос но туж шумпотӥськомы и туж турттӥськомы, ваньмызлы мед кельшоз, мед яралоз тани та праздник шуыса. Туэ маин ке висъяськоз-а тани таиз Гербер? Туэ висъяськоз. Туэ ми ӵош та Герберез ортчытӥськомы «Удмурт дунне» газет редакциеныз. Туж соосын зол ужаськомы, интересной идеяос турттӥськомы карыны отчы. Лыктозы тани та празднике марымын, шаерын улӥсь ёросысь адямиос, 22 ёросысь лыктозы куноосмы, кудӥз лыдӟо «Удмурт дунне» газетэз, соослэн туж чебер программазы луоз, туж трос юрттэ милемлы тани Зинаида Кирилловна, каждый ёрослэн луоз аслаз зонтикез, туж чебер. Тани если кызь... Сыӵе аспӧртэм липет луоз, аспӧртэм липетсы луоз, отын ик гожтэмын луоз, кыӵе зонтик улын кыӵе ёросысь куноосмы. Тани асьмеос ведь лыктӥськомы кыӵе ке но празднике, утчаськомы, кытын меда мынам землякъёсы шуыса. Кытын тодмоос вань шуыса. Кытын тодмоос вань шуыса. И вот мон малпасько, тани мон ачим Сюмси ёросын. Обязательно со празднике лыктӥ ке, утчало, а кытын меда зонтик Сюмси ёрослэн шуыса. Татын не только «Удмурт дунне» лыдӟись адямиослэн праздниксы луоз, но и землячествоос но пумиськыны быгатозы кадь. Вот со туэ самый бадӟым вылез ортчытон, Гербер ортчытонамы. Ну, озьы ик ӝук луоз, а ӝук табере кӧня муртлы тӥ чакласькоды пӧзьтыны? Ӝук ми туэ озьы ик малпаськомы 5000 адямилы пӧзьтыны. Басьтӥмы ини кеньыр, 250 килограмм кеньыр ми басьтӥмы. Тушёнка тани басьтомы туннэ ӵуказе нуналъёсы. Ӝукмы луоз туж ческыт, котьку таре кадь ик, и малпасько, тырмоз со ӝук ваньмызлы шуыса. А тушёнка кӧня кошке та ӝуклы? Тушёнка тоже, конечно, шиковать ум кариське, 250 банка басьтӥськомы тушёнка. 250 кило кеньыр? 250. Килограмм, килограмм кеньырлы луэ одӥг банка тушёнка. Ческыт луоз. Ну, ческыт луэ вообще-то ӝукмы. Котькинлы но кельше. А вот тани культурной программа, одӥгез тунсыкоез, инъетэз угось тани та праздниклэн, о. Туэ кинъёс отчы пыриськозы, тодмо-а ни? Конечно, тодмо, потому что туж ӧжыт на ведь кыле Герберозь. Арня но ӧвӧл ни. Арня но ӧвӧл ни. Каждый ар сямен ик милям туэ «Айкай» коллектив обязательно луоз главной сценаын, «Инвожо» коллектив милям котьку но, «Тюрагай» коллектив. Ну, мукет трос сыӵе знакомый коллективъёс, соос ваньмыз дасесь милемын ӵош ужаны. Концертной программамы луоз тоже туж умой. Но верай, тани куноосмы ёросъёсысь лыктӥзы ке, соослэн тоже потэ сцена вылэ потэмзы. Соос но возьматыны турто асьсэлэсь концертсэс. Ну, мыным потэ, табере тӥни та городской Гербер шуиськом гинэ асьмеос. Да, конечно. Со элькун Гербер пӧрме кадь уг ини. Со кемалась озьы ини, азьвыл но ветло вал ни ук ёросъёсысь ни, юромо Гербере шуыса. Ижкаре вот соос лыкто вал. Лыкто, но обычно азьвыл лыкто вал Завьялово районысь, Малопургинской, матысь ёросъёсысь, кудӥз матын уло. А туэ тани если лыктозы ке асьме доры Кезысь но, шуом, куноосмы, туж, конечно, со луэ ини, да, ӧтчаськыны лыктозы ке, ӧтчаськыны, да, да, да. Вот, озьы ик. Нош тани Празднике лыктэм калык ведь со учкись адями ӧвӧл, ой, ведь со озьы ик быгатэ пыриськыны пӧртэм ужрадъёсы, пӧртэм конкурсъёсы. Конечно. Озьы ик луоз дыр туэ но кузьымъёс. Кузьымъёс но луозы, луоз соревнование, шуиськом тани, гармонистъёслэн, соос гармонистъёс тоже асьсэлы площадка шедьтыны быгатозы. Асьсэ арганэнызы лыктыны кулэ адямиос. Асьсэ арганэнызы, конечно, конечно. А нылпиослэн озьы ик площадказы луоз-а? Туэ нылпиослэн площадка, отдельно площадка уз луы, но соослы организовать каремын луоз всё равно шудон мероприятиос. Соос тоже, конечно, пиналъёс шедьтозы асьсэлы инты. Озьы ик ужалозы городысь мукет ёросъёслэн площадкаоссы, Ленин ёрослэн но, Первомайской, Октябрьской, Индустриальной, Устиновской, каждой Удмурт Кенеш соослэн асьсэлэн азбарзы ужалоз. Ӧжытак, ну, сюлэме лякиськисьтэм юан дыр сёто. Ваньмыз шумпотыса отчы люкасько, конечно, тодмоосын пумиськон умой, конечно, но отын куд-ог дыръя мултэссэ кисьтӥське курытэз. Вот та ласянь чакланы югдурез малпамын-а кызьы ке но? Конечно, обязательно. Ми туж кемалась ужаськомы ини отдел полиции номер 5. Соослы сётэмын заявка, чтоб соос мед ветлозы чакласа. Котькыӵе ведь дыр луэ со праздникъёсын. Но мон малпасько, что туэ но туж умой со ортчоз со сярысен но. Мынам туж тодэме потэ, тани вожвылъяськонъёс луозы, ӵошатсконъёс, соревнованиос, а така кузьым яке парсьпи-а луоз? Така но уз лу, парсьпи но уз лу, милям каждый площадкаын асьсэлэн призовой фондзы луоз. Тани деревняын ку ортче со мероприятие, конечно, соослэн возможностьсы вань. Кылем арын Ленин ёросысь представительёс сётӥзы кролик. Вот. Соослэн приззы вал сыӵе. Но милям така но, парсьпи но уз луы. Така уг будэто ук городын. Городын уг будэто. Парсьпи но. Но мон малпасько, что со сяна проблема уз луы. Адямиос ведь не именно кузьым понна лыкто со праздникъёсы. Ну, тӥ отын асьтэос оргкомитетлэн ёзчиез бере, тани Светлана шуиз ини, ныпъет всё-таки со, кыӵе ке но ответственность, а шулдыръяськыны дырды тырме асьтэлэн, яке чакласа гинэ ветлӥськоды, а кытын ваньмыз умой мед луоз шуыса? Соиз но, таиз но луэ тани та праздникын. Конечно, ответственность бадӟым, ведь бадӟым куноос но лыкто со празднике. Мон малпасько, туэ но Александр Васильевич но лыктоз дыр шуыса, городысь но кузёос лыктозы. Обычно мон соосты нуллыны туртӥсько, возьматыны туртӥсько вань площадкаосты. Мон вань азбаръёсты соослы возьматыны туртӥсько, потому что организаторъёс ваньмыз возьмало, чтоб соос доры именно мед пырозы шуыса. И потӥськомы вань азбаретӥ но, мукет площадкаосы но со куноосын. Конечно, вуиськомы ужаса но, асьмеос но вуиськомы ӝудэтскыса но. Нош инбам канцеляриен кусып возиськоды-а, кыӵе куазь луоз 11-тӥ инвожое? Ну, мон учки, температура нормальной луоз, 14-16 градус. Пӧсь но ӧвӧл, пӧсь но ӧвӧл, кезьыт но ӧвӧл. Мон малпасько, со праздниклы туж умой. Лишь бы только зорез медаз луы. Тодӥськоды дыр, кылем арын кыӵе вал зор. Адями всё равно лыктӥз, конечно, но сыӵе праздник, бадӟым праздник ӧз луы ни со. Ну, сьӧрлось куноосты возьмаськоды-а? Каждый аре ик туэ сямен ик милям куноосмы луыло вал, туэ но луозы Китайысь, луозы Белоруссиысь, Брянской областьысь. Конечно, со куноосты обязательно ваязы, соос вуо, конечно, городлэн юбилеяз, 255 аре, но лыктозы обязательно милям праздникамы, со ведь туж индивидуальный, шуом, праздник, если городъёсын сыӵе праздник некытын но уг ортчы. Тани асьмелэн Удмуртиын но ортче только милям Индустрия ёросын, Воткинскын но, Глазовын но со сыӵе праздникъёс уг ортчо, городаз именно. Ёросаз, конечно, ортчо. Ну, мон малпасько, может, кыӵе ке но куноосмы доразы вуыса тоже кыӵе ке но праздник шуозы, а ми тоже сыӵе ик лэсьтомы шуыса. Ог вакытэ вал ук вераськонъёс, куке элькун Герберез ведь Лудорвайын ортчытъяны кутскимы, оло, карын ортчытъяно ӧвӧл ни шуыса, калык пумит кариськиз. Калык пумит кариськиз, потому что со ведь именно каждый ёрослэн ортчытэмез потэ, асьсэдыз возьматэмзэ потэ, куноосты люканзы потэ. Ог-огеныд адӟиськем потэ. Конечно, конечно. Ну, тани куинь праздник тупа одӥг нуналлы, Россиялэн нуналэз, шуим ини, Гербер, и собере Ижкармылэн вордскем нуналэз. Кызьы тӥ куинь люкетлы люкиськоды? Ми вуиськомы отчы но, татчы но, малы, соин ик ми кутскиськомы асьмелэсь праздникмес часэн, ын-азе часэн, со дорозь ини ми ортчомы шествиен, шествие котырмы тоже туж ужаськомы. Со город, со Пушкинской ульчаетӥ, Пушкинской ульчаетӥ ми кошкомы, ми туэ ортчиськомы куинетӥ, ортчозы первый кык ёросъёс, Индустрия ёрос куинетӥ ортче. Собере ми вуиськомы Берёзовой роще, Кызьпу араме вуыса, отын вуиськомы куноосты пумитаны, и отын но, татын но вуиськомы. Кызьпу арамын но кыӵе али воштӥськон, лэсьтӥськон ужъёс кутскемын ӧвӧл на, о ведь? Отын кутскемын. Кутскемын. Отын лэсьтэмын ини освещённой лыжной трасса, толалтэ адямиос отын уже чыдэчкизы. Озьы ик таӵе туж трос ужъёс мыно по благоустройству, шуомы. Раз кузё отын потэмын таӵе, конечно, благоустроительной ужъёс туж трос мыно, октэмын писпуос, кудӥз куасьмемын вал ини, кудӥз пересь ини, пересь ини, кудӥз висьыны кутскемын, со ужъя туж трос каремын. Озьы ик таӵе отысь октэмын кустарник, потому что пиналъёслы ведь ветлыны отын тоже кышкано кадь вал ини. Вот туж сыӵе ужъёс мынэмын, нуэмын. Но осконмы вань Кызьпу арамаын Гербер котьку жингыртоз шуыса. Вот мон пумиськылӥ таӵе руководствоен летний паркысь, ведь отын со летний паркысь отэмын. Соос мыным шуизы, что кыӵе традициосты тӥляд вал, удмурт традициосты, тани Гербер, собере ведь август толэзе ещё виль ортчытӥськомы со паркын. Ми ум пумит, ум луэ, со праздникъёсты ортчытомы тӥледын ӵош, шуизы соос. Озьы ик быдэс Кызьпу араматӥ калык ветлыны быгатоз. Шулдыръяськыны. Конечно, ограждение отчы лэсьтозы, но в любом случае тани та праздникъёс луозы усьтэмын вань калыклы. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы, мед Гербер жингыртоз Ижкарын арысь аре. Мон но озьы ик малпасько. А если ваньмы ӵош луимы ке, со ужез можно котькин лэсьтыны. Сӥзем потэ, куазен но мед удалтоз шуыса, ведь татчы, та быдӟа лэсьтэм, дасяськем уж юнме медам луы, ваньмыз мед пӧрмоз, калык трос мед люкаськоз но шумпотон мед басьтоз. Мон тоже озьы ик малпасько, и туж ӧтисько куное, милям Кызьпу арамамы, тӥледыз но отчы ик ӧтисько, Светаос. Я, тау. Тау ӧтемдылы но, мынам сӥземе потэ калыкмылы, кудӥз отчы шулдыръяськыны лыктоз, зэм но, кудӟытӥсьсэ юон понна отчы ум люкаськиське, ого ведь. Конечно, палэнысь куноос но лыкто бере, йӧно данъяськымон асьмемыз возьыны мед быгато. Мон озьы ик тоже курисько адямиосты, озьы мед луоз шуыса. Нош али шонтомы Глаз ёросысь Турбашур гуртэ. Татын но дасясько 12 числолы. Ӵап та нуналэ Турбашурлы 305 ар тырмоз. Глаз ёросысь Турбашур гурт туж ик бадӟым ӧвӧл. 100-лэсь тросгес коркаез но ог 400 пала улӥсьёсыз. Улэ но ужа татын сюлмо калык. Туннэ адӟытонмес сӥземы Турбашурысь кык воргоронъёслы. Кыкназы ик соос сӧсыресь, но улон борды гижысь-пиньысь кырмиськыны быгатэмзы, улонэз, адямиосты яратэмзы юрттэ соослы асьсэзыз матысь адямиослы но калыклы кулэен лыдъяны. Та Павел Данилов. 11 ар талэсь азьло поезд улэ шедьыса пыдъёстэк кылиз. Нырысь улонысь кошкыны сярысь но малпалляз, но солы выльысь ӝутскыны юрттӥз яратоно нылашез. Маринаен Павел кышкыт югдуре шедемлэсь азьло ик эшъясько ни вал. Сӧсыр луэмез бере яратонэз ӧз куштӥськы, ӧз пегӟы. Кылыныз но котьку вӧзаз луэменыз быгатӥз Павеллэсь кышкыт малпанъёссэ палэнтыны. Бызиз солы. Али соослэн кык нылпиоссы будо. Ухаживала за ним, посещала, подбадривала. Мы вообще об этом как не делала вид, что он полноценный мужик. Вот и всё. Не показывала виду. Ну, плакали ведь, наверное. Ну, по первоначальности было, конечно. Не хотели бросить никогда? Нет. Я сразу сказала, что нет. А вот какой он папа? Очень хороший. Дети его очень любят. Души в нём не чают даже. Даже они меня так не любят, как папу своего. Муспото нылъёсыз Павеллы эшшо но бадӟым кужым сётӥзы улон борды гижысь-пиньысь басьтӥськыны, ассэ кулэен лыдъяны. Ӟеч атай но кузпал луэм сяна, Павел кызьы быгатэ юрттэ нылпи садлы но, школалы но. Дышетӥсьёслэн но воспитательёслэн маке лэсьтыны куремзылы котьку вазиське. Татын нылпи садлэн азбараз пуктылэм шудон арбериосты лэсьтӥз Павел. Ну-ка, проверь вот так вот, вот сюда. Только не сильно, оторвёшь. Так болтается всё. Школаын дышетскисьёс понна но Павел матысь эш. Помогаю костёр развести, чай вскипятить там им. Или что-то, верёвку натянуть где-нибудь, там препятствия какие-то они делают. Ну, типа этого, что-то такое. По мере возможности. Ну, выезжаю на мотоблоке, Везу им сумки, чтобы было им легче дойти. Всё равно далековато идти, тяжеловато. Дети всё-таки, у них рюкзаки большие, берут кушать с собой. Тяжело. Загружу мотоблок, тихонечко везу. Приезжаю, подготавливаю эту площадку. Они уже приходят как бы почти на готово. Павел но Марина шудо кузпалъёс. Семьязы юн возиське нылпиоссы вылын но ог-огзэс валамзы бордын. Я считаю, что мы не муж и жена, а как муж и жена, но он самый лучший друг для меня. Я во всём с ним советуюсь. Какие-нибудь проблемы на работе, я ему говорю, не маме, не там, не подругам. Прихожу и ему говорю, как друг в первую очередь. Нош таиз Валерий Петрушин. Гуртазы но ёросазы тодмо адями. Валерий Семёнович суредъёсыныз но скульптураосыныз дано луиз. 90-тӥ аръёсы сое инсульт шуккиз. Секыт висён бере бур киыз но пыдыз урод кылзӥсько. Но яратоно ужзэ ӧз кушты. Молитва шедьтӥ компись. Со на поклонный крест кызьы гожъяно. И тӥни татын и как раз вот упа. Граждан ожын бырем гурт командиръёслы сӥзем синпелет доры но ас мылкыдызъя кирос лэсьтӥз. Табере отчы Инмарлы куриськонэн кылъёс юнматыны малпана. Сьӧд вылын, да, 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 ӵужен, ну, кызьы обычно, выльытӥен, кызьы обычно, ӵужен, бен. И тот орнамент ми татын тоже вӧз кыӵе ке. Валерий Петрушин художникен ассэ уг лыдъя. Со карандаш но кисточка сюлэм куремезъя гинэ кутэ. Дышетскемезъя механик. Вань улонзэ ужаз Трубашурын. Суредась мылкыдыз но та гуртын ик шараяськиз. Валерий Петрушинлэн вань борддоръёсыз, шкаф полкаосыз ужъёсыныз тырмытэмын. Татын пулэсь но гипслэсь лэсьтэм скульптураос, акварелен быдэстэм суредъёс. Кутски где-то уже лет 20 было. Собере кутски, тӥни, Валёк скульптура маке мынӥз, кутски, тӥни, раз, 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 получилось. Просто раз получилось. И мон со увлёкся, и даже тӥни со горчуй шедьтылӥ, и начинал всё это делать постепенно. И со мынам пӧрме вал собере, по дереву тӥни кутски вырезать и... Нырысь адӟытонэз радъяны юрттӥзы гурт клубын ужасьёс. Собере нимысьтыз выставкаез вал Глазкарын но Ижкарын. Али адӟытон зал аслаз квартираез. Пансионатын шутэтскисьёс, школаысь пиналъёс пырало аспӧртэмлыко выставкае. 12-тӥ инвожое Трубашурлы 305 ар тырме. Гуртоосынызы ӵош та кык геройёсмы но пырисько сое йӧно ортчытон ужрадэ. Гуртсылэн вордӥськем нуналаз Валерий Семёновичлэсь ужъёссэ ваньзы адӟыны быгатозы гуртысьтызы культурая но туризмъя центрын. Нош Павеллы оскозы лыктэм куноосты шашлыкен утялтыны. Та адӟытонысьтымы кык геройёсмы возьматӥзы асьсэлэн улон шоры учкеменызы, улон понна улыны кулэ киосты лэзьытэк, йырез ужытэк. Нош али ӟечкыланъёсын сэрегмы. Кизнерысь Татьяна Юрьевна Максимоваез юбилееныз, 55 арес тырмонэныз ӟечкыласа, ми доры вазиськизы Ханты-Манси автоном округысь Нина, Екатерина но Леонид кузпалъёс, Андрюша, Кристина но Олеся племянникъёсыз, соослэн кузпалъёссы но пиналъёссы. Озьы ик Кизнер ёросысь Вишурысь Татьяна Юрьевналэн Славик агаез но Кизнер черкогуртысь туклячиосыз. Туж гажаса, сюлмысьтызы сӥзё солы юн тазалык, задор мылкыд, шумпотон но яратон, шудбур но байлык, дуннеысь весь ваньзэ умойзэ, ческытсэ но чеберзэ, шундылэсь шунытсэ. Тау кариськом ӟеч ужъёсыд понна, котькин сярысь сюлмаськись но юрттыны дась сюлэмыд понна, небыт кылъёсыд но киосыд понна. Ми понна тон котьку дано но дуно. Тани тыныд 55 ни тырме. Тон аръёстэ лыдъяд туннэ эше юнме. Сыӵе ик тон чебер, сыӵе ик тон йӧно. Юнме шат котькинъёс тыныд весь синмасько. Лыз синъёсыд шудо, чыжыд тынад бамыд. Ӟечкыласьком тонэ вордскем нуналэныд. Татьяна Юрьевна Максимова понна милям программаямы кырӟан. Таиз ӟечкыланмы Ирина Геннадьевна Исакова понна. Улэ со Грах ёросысь Юраши гуртын. Анаез, нылпиосыз, сузэръёсыз, нунокъёсыз, вань чыжы-выжыосыз но тодмоосыз сюлмысьтызы ӟечкылало Ирина Геннадьевнаез 55 арес тырмонэныз. Сӥзиськом тыныд трос шумпотон нуналъёс, уно пальпотон, ӧжытгес синкыли но ӝожомон, гожто соос. Котькуд лу таӵе ик небыт сюлэмо, капчи мылкыдо, тазалык тыныд, азинлык, яратон но ваньзэ умойзэ. Ирина Геннадьевна понна таиз крезьгуро кузьыммы. Азьланьтӥськомы тунсыко куноосын узыр телеадӟытонмес. Гужем, адямиослэн отпусксы, кин ке шонтэ зарезь дуре, кин ке бакчаяз, пиналъёсты келяло лагере, но тросэзлэн нылпиослэн, куд-огезлэн нылпиослэн сыӵе луонлыксы ӧвӧл лагерьёсы мыныны. Даун синдромен пиналъёс ӵемысь доразы пуконо луо, но тӥни та югдурысь потыны луонлык вань. Игорь Юферев Даун синдромен висе. Таӵе пиналъёсты шуо на шунды нылпиос. Соос пичиезлы но шумпотыны быгато, сюлмынызы шӧдо ӟеч адямиосты. Кемалась ӧвӧл та висёнэн нылпиосты ӵемгес роддоме келяло вал, но берло аръёсы анайёс валало: соосын ужаськод ке, пинал социумын ассэ шедьтыны быгатэ. Но со понна трос дыр но сюлэм кужым кулэ. Людмила Юферева, Игорьлэн анаез, огназ ке но будэтоно луиз пизэ. Ӧз кышка шуг-секытъёслэсь, пичи дырысеныз соин выриз, дышетӥз гожъяськыны, лыдӟиськыны, спортэн тунсыкъяськыны. Игорь ачиз но кыстӥське тодон-валан борды. Лыдӟе книгаос, кылзэ радио, компьютерен но ужаны вала. Эшшо Игорь туж яратэ кырӟаны. Пияш ветлӥз Ижкарысь Даун синдромен висись пиналъёслы радъям нимысьтыз школае. Туэ со дышетсконзэ йылпумъяз. Анаез азьын бадӟым ужпум кылдӥз, кызьы азьланяз радъяно пиезлэсь улонзэ. Пиезлэсь но, со кадь ик быдэ вуэм Даун синдромен висисьёсты. Людмила малпаз гуртаз аспӧртэмлыко реабилитаци центр усьтыны. Со туж яратэ вал школае ветлыны, малы ке шуоно, отын ведь со не только, ладно, гожъяськыны, лыдӟиськыны, мон ачим но сое кызьы ке быгатӥ ни дышетыны вал, но главное ведь соос отын ог-огенызы верасько но, тэргасько но, может, куке но, кырӟало но, экто но. Вот и со самое главное дыр со, самое основное тӥни со тӥни. Соин ик медам мон огнам шуса, медам со малпа. Мынам аслам уже отын мар ке но пӧрано, кытын ке но мар ке но утялтоно. А солы ведь эш кулэ вот именно ӵош кырӟаны но, может, мар ке кылскыны но, ӵош бызьылыны но. Ну и ӵош, естественно, лымы куян но ӵош умойгес ук. Людмилалэн югдурез матын Елена Васильевалы. Солэн но Лиза нылыз Даун синдромен висе. Али Лиза дышетске на, школае ветлэ, но анаез сюлмаське ини солэн азьланез сярысь. Соин Людмилалэсь реабилитаци центр кылдытон пумысен малпанзэ умоен лыдъя. Это вообще актуально уже для детей, когда уже после школы детям заняться у нас, нашим вот детям, практически нечем. Ну, нечем, даже никак вообще. И у нас один выход — это дома. Находиться дома, это телевизор, это если время у родителей есть погулять с ними, только вот это. И такая идея, как у Люды, это вообще очень, очень актуально для занятости детей вот после 18 лет, после школы. Ну, сколько я знаю детей, вот только тоже уже после 18 лет, они все дома, все дома. Потому что у нас дети всё равно не так адаптированы. Я понимаю, вот с другими диагнозами, может, они где-то могут подработать или что-то там. А у нас вот, ну, всё равно уже они не смогут так вот себя проявить, там, заняться чем-то отдельно от родителей, вот именно. И вот как бы такие вот центры бы нужны, чтобы вот ребёнок посещал, чем-то занимался. Может, в дальнейшем они что-то бы и полезное научились делать. Ну, хотя мы дома, конечно, тоже их учим бытовым там всем этим. Ну, педагоги — это есть педагоги, там, если работать будут ещё, вообще это, конечно, незаменимое такое. Конечно, было бы. В дальнейшем, я говорю, что вот такие вот центры нужны. Людмила сярысь Еленалы капчигес. Лиза нылыз сяна, солэн кузпалэныз вань на эшшо кык пиосыз. Нылыз али школае уз ветлы ке но, вань кинлы сое чакланы. Озьы ке но, Елена малпаське ини Лизалэн быдэ вуон вакытэз сярысь. Конечно, это тоже нас в будущем всё это, я тоже очень, как с опаской уже, ну, как это правильно выразиться, уже думаю о том, С тревогой, да? Да, с тревогой о том, что чем она будет заниматься у нас в дальнейшем, потому что ребёнок, она активный, они вот с Игорем вместе на соревнования ведь ездили, всё как бы она и любит она в коллективе быть, так как она и садик, и школу посещает, ей, естественно, нужно общение. А дома всё равно такое общение не получает ребёнок, потому что дома это домашние дела, заботы, и всегда, как бы хотелось бы, всегда быть ей, ей только уделять время, ну, так как семья, и всё, тоже не получается. Людмила Юферевалэн малпанъёсыз улонэ пыӵасалзы ке, тросэз анай-атайёс понна капчигес луысал Даун синдромен висись быдэ вуэм нылпиоссы сярысь сюлмаськонъёссы. Соос пытсаса кельтэм квартираын ӧз ни пуксалзы асьсэ понна. Татын, чылкыт омырын, ӵошен шедьтысалзы мар карыны: шудыны-а, лыдӟиськыны-а, пичи-пичи гурт уж быдэстыны-а. Реабилитаци центр кылдытон сярысь малпанъёсыныз рос-прос люкиськон, тодматон понна туннэ ми студиямы ӧтимы Людмила Юфереваез, Игорьлэсь анайзэ. Ӟечбуресь, Людмила. Умоесь. Умоесь. Кызьы, кытысь таӵе малпан кылдӥз, туж чакланъёсты тунсыкоесь, вот, тросгес со сярысь тодэм потэ вылэм. Дыр вуиз, малы ке шуоно. Школаын дышетскыкумы, тани сизьым ар татын Ижевскын школаын дышетским. Нокыӵе но малпан сыӵе ӧй вал, малы ке шуоно ӵукна школае пиналэз нуиськод, ӝытазе сое басьтӥськод, соин отын мар ке но выро, бен, педагогъёс мар ке но выро, кырӟало, экто, гожъяськыны дышето, лыдӟиськыны дышето. А али школаез быдтэм бере, вот сыӵе югдур луиз, что нокытчы но карыны уг луы ни. Со пинал но ӧвӧл ни. Со пинал кадь, но раз 18 арес солы тырмемын бере, со пинал ӧвӧл ни. Нокыӵе лагерьёсын соос турттэля. Быдэ вуэм. Быдэ вуэмын, и нокыӵе но вот, али соцзащитае ветлӥмы ке, нош ик реабилитационный центр выльысь юрт усьтӥське, но со нош ик пиналъёслы. Быдэ вуэмъёслы ӧвӧл. А тӥ тыршиськоды чапак Игорьлэн аресызлы но, ну, кинлэн мылкыдыз вуиз-а, отчы ветлыны? Малы ке шуоно, тань азьло школаез быдтэмъёсын вераським ке, соос ваньзы гуртын пуко. Номыр но уг ужало. Номыр но уг ужало, нокытчы но уг ветло, пока мамаосы, папаосы уж дурын, тӥни соос пуко коркан. И весь со анай-атайлы ведь малпаськон. Мар отын со каре шуса, газ-а включить кариз, ву-а включить кариз. Весь малпаськиське. Жаль но кай, ачиз пинал но, жаль, конечно. Даже тани ми улыны кариським город сьӧрын, малы ке шуоно, хоть коркась потыны мед быгатоз шуса. Музъем вылэ. Музъем хоть мар ке но копыштыны, хоть ву вайыны, пу вайыны. А городын сыӵе адямиослы, мон малпасько, ещё но уродгес на. Пыр квартираын пукка, телевизор учкыка со, телевизор учкыса, ну, оло кыӵеез но, оло здоровый адями но, тазалыко адями но шузимын может. Вот озьы. Вот и кызьы, кытын со центр интыяськоз чакланъёстыя? Кызьы, мар со ужалоз? Тоже вот Инмар вайиз монэ Момудор усадьбае. Вот со тоже город сьӧрын инъяськемын. Мон отын администратор луыса ужасько. И кузёмы добро сётӥз-а, мар-а, бен, пумит ӧвӧл, чтобы отчы вот сыӵе адямиосты люканы кӧня ке кузя, кин вот быгатоз лыктыны, кинлэн возможностез вань, желаниез вань. Со нуназе улоз отын, нуназе, нуназе. И соос тэк пукса уз улэ, книга лыдӟыса уз улэ, а именно мар быгатыны, ну, книга но лыдӟом, конечно. Мар соос ужаны быгато, мед сое лэсьтозы. Отын валъёс вань, кеч вань, курегъёс вань, соосты можно тӥни сюдыны. Осёл. Вузам ини. Вузады. Кошки ни со милям, татарие кошки. Отын чорыгъёс, пруд вань тӥляд. Бен, о. Кат радлыкъя тани учконо ке, катэз, катъя ваньмыз луоз-а тани, ужатӥськоды уж шуэ-а собере? Ну, быдэ вуэм адямиосты можно ни ужатыны. Тани соослэн школаязы вал ке урокъёссы, соос поталлязы, грядка копаллязы, но кин ке забор сьӧртӥ мынэсь адями адӟем но, нажаловаться кариськем и отын ужато со пиналъёсты. Ужато, вот. А ведь пиналъёсты дышетоно, малы ке шуоно, улон сыӵе, может, ми соослэсь азьлогес кошкомы. Мар соос быгатозы митэк вот карыны. И ещё тани со Игорь кадь висись пиналъёс туж, шуом, матын кусыпъёсы анайёсынызы соослэн. Соос сектэн дышо мукетъёсызлы. Ну, кинлэн кызьы, наверно, мынамез дак со адямиосын ӝог кусып шедьтэ. Ну, кыӵе ке вот солэн вань ӟеч ке адями, умой ке адями, вот шелякыт ке, дак со соин туж умой вераськыны кутске. А шӧдэ-а, мар-а, пушказ маиз ке, вот адями кыӵе ке кырсь малпанъёсын лыктэмын ке, дак со... Или солэн лулдунез интыяз ӧвӧл ведь. Со улляса но лэзьыны быгатоз. Улляса но лэзьыны быгатоз. Вот кошк татысь, шуэ, и всё. Мар ке пушказ сыӵе вань валанэз. Кӧня пиналъёсты басьтыны быгатоды тӥ? Ну, пока, может, 10. Егитъёсты, шуом ни, ведь. Бен, быдэ вуэм адямиосты 10 кузя, малы ке шуоно, тросгес соосты люкад ке, дак тоже этот секытгес луоз. Вот, сыӵе ик пиналъёс, только бадӟымесь, будэмъёсыз. Соосты сюдыны тӥляд луонлыкты вань-а? Вань, кӧлытыны жадизы ке, шуом, ял карыны. Вань, о. А коньдон ласянь кызьы, асьтэ уксёен соосты сюдоды? Вот коньдон ласянь тани али проект гожъяськом, грант басьтыны шуыса. Но коньдон ке даже ум шедьтэ, всё-таки вот мон малпасько, что... Со ӱгырьлы хоть эшъёс луозы, а? Главное, это вот соосты не ужатыны, там, не книга лыдӟыны, а именно соос ог-огенызы мед вераськозы, мед мар ке но соослэн интересъёссы. Ну, асьсэзыз кулэен мед лыдъялозы соос, а? Шуом, тани шыдлы ик турынлы бызьылай шуид ке, поталозы, ваёзы соос. Ну, зэмзэ но, бакча котырын но бергазы ке соос, асьсэлы сиыны но будэтыны юрттозы. Конечно, конечно. Собере, зэмзэ верано ке, таӵе адямиослы, таӵе пиналъёслы чакламын-а кызьы ке но ужан интыос? Быгатозы-а соос кытын ке но ужаны? Ну, мар карыны быгатозы соос? Ваньмыз потэ группа бордысь. Тань 18 арес тырмон бере группа сёто к инвалидности. Вот кыӵе сётозы группа. Первый ке группа со, значит, уг ужа, второй ке группа со, может, кӧня ке час ужан, третий ке группа со вообще может ужаны ни. Но кузёослэн сыӵе адямиоссы, конечно, басьтэмзы уг поты. Малы ке шуоно, со сыӵе адями дорын пыр должен луыны кыӵе ке мукет адями, сое пыр чакласа улоно. Соослэн ещё сыӵе... Кык ужан инты луыны кулэ. О, кык ужан инты. Сыӵе ещё соослэн, медлительноесь соос туж. И вот ялан ӧръяны кулэ дыр ужзэс соослэн. Вот лэсьты, мын шуыса, обязательно возьматоно азьло. Ма кытын со арбери, кытчы сое нуоно. Туж бадӟым терпение, мар-а, кулэ. Нош реабилитаци центр кылдытӥды ке тӥляд отын, юрттӥсьёсты луыны кулэ шуыса чакласько. Ми адямиос но даже шедьтӥм ини, кин сыӵе калыкъёсын яра ужаны. Волонтёр выллем луоз-а, яке грант? Даже не волонтёры, а вот соос ужамын сыӵе пиналъёсын, сыӵе адямиосын, о, да, и соос ужаны дасесь. А тазьы анай-атайёсын вераськиськоды но, соос шуныт пумитазы-а тӥни та малпандэс? Ну, тань вераськи, вань адямиосмы шуизы, милем со кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, милям бадӟым коркаосмы, ӝужыт заборъёсмы, со забор сьӧры пиналэз лэзём, и мед со ветлоз отӥ. Мон шуисько, бен, забор со забор, но ведь солы кинэн ке но вен вераськын, улэп адями кулэ вераськын, кырӟан, хоть эктын, хоть гожъяськын, суредан. Кинэн ке но кусыпъёс возьыны. Ну, мон малпасько, пушкам сыӵе малпанэ вань, что всё равно, если милям мар ке пӧрмиз ке, дак всё равно соос азьло-а, бергес-а, всё равно вуозы ми доры. А тӥляд кыӵе ке но огазеяськонды вань, кусып возиськоды, о ведь? Кусып возиськом, о. Тань азьло быдтэм школаын эшъяськиськом анай-атайёсынымы. Ну и пиналъёсмы но эшъясько. Ну вот ми пумиськылӥськом только школаын гинэ. Ну и куке соос тань ми доры ветло. А дырызъя асьтэос чакласькоды-а, ку быгатоды ни кадь, марлэсь со потэ? Ну, вот тани гужемзэ мед улозы на, сэре учебный год кутскиз ке, дак анай-атайёс ещё ужан мынозы ведь. Вот соку мед со пӧрмысал. Грант утыны ӧд ке быгатэ, та малпандэс быдэстыны уз пӧрмы? Пӧрмоз. Сотэк но. Ну, мон малпасько, сыӵе милям желанием ке туж бадӟым луоз. Вот мон озьы малпасько, что даже если номыре но грантъёс но, маръёс но, нокыӵе но коньдон но ум ке шедьтэ, дак и то анай-атайёс не против луозы отын 200 манет, 300 манет нуналаз хотя бы сиыны сиськын шуыса. Нылпизылы ик сиськын. Нылпизылы ик сиськын. Но главное, что кубиста кадь уз ни диван вылын адямизы пукы. Хоть мар ке но со кинэн ке но и под присмотром луоз ведь. Мар ке но пайдаёзэ но лэсьтоз-а эшшо. Ярам, ну, мынам сыӵе бадӟым желание вань, малпасько, ваньмыз пӧрмоз. Мылкыдды но, кужымды но мед тырмоз вань шуг-секытъёсты вормыны. Туж бадӟым тау. Зэм но, чидан, но мылкыд ваньзэ вормыны быгатоз. Адӟизы ке, кутсконды пӧрмиз шуыса, со одно ик удалтоз. Вуозы дорады. Ну, оло кинлэн ке эшшо мылкыдыз луоз на таӵе пиналъёсты бордаз карыны котыраз. Ӟеч уж малпаку, Инмар юрттэ. Озьы. Мон но озьы малпасько. Сӧсыр нылпиослэсь ваньмон дырзэс пайдаё радъян сярысь вераськонмес азьланьтомы эшшо одӥг куноенымы. Со Мунё театрысь артист Константин Мехряков. Эшшо кивалтэ сӧсыр нылпиослэн «Надежда» нимо театренызы. Вераськомы ӟуч кылын, малы ке шуоно, Константин удмурт сямен уг вала. Озьы, Константин, ӟечбуресь. Здравствуйте. Здравствуйте. Мон будӥ ӟуч семьяын, соин ик уг быгатӥськы удмурт сямен вераськыны. Тани ук вераськиськоды. Ну, каллен дышетскиськом-а? Учитесь? Немного. Ага. Ясно. Ну вот, к театру. Когда у вас возникла идея у актёра театра, кукольного театра, создать вот такой театр для детей с ограниченными возможностями, так скажем? Ну, возникла идея, когда в семье возникла такая история. Вот, я вообще понял, что люди, у которых близких или друзей, или родственников нет таких, то они проходят мимо этой истории. И вот когда я понял, что, ну, наверное, мой какой-то долг воздать, а так как я люблю театр, то я решил совместить. И как раз получилось так, что дети были, возникла идея заниматься с детьми. Я правильно поняла, что у вас в семье такой ребёнок растёт? Нет, не ребёнок. У меня брат. Брат. Родной. И вы знаете близко их проблемы? Вот. Ну, случилось так, что пришлось знать, что вот инвалид. А скажите, а какие дети ходят? Какие у них ограничения? У нас? Да. В театре совершенно разные. Есть девочка даун, есть по развитию. Отстающий, да? Да. Ну, мы не ставили себе задачу как-то ограничиваться. Возникли... Спектр такой широкий получается, да? Долго мы их искали, потому что, видимо, это ведь и зависит ещё от родителей, потому что это их труд, надо водить детей на какие-то занятия, заниматься с ними. Время вообще и большой труд, потому что ребёнок не может делать всё, что приходится делать родителям. И сколько детей сейчас у вас в театре? Ну, собралось пять семей, где дети и здоровые, и особые. Вот, и та задача, которую вот мы ставили, чтобы социализация, то есть и детки общались со здоровыми, здоровые общались с особыми, и взрослые, и вот этот такой конгломерат небольшой. Вот. Сначала мы сознательно его ограничили, потому что детям надо было привыкнуть. Вот девочке даун, ей 4 года было на момент, когда она к нам пришла заниматься. Только через полгода она вот закрытость убрала. Она приняла вот эту историю, этих людей, это помещение, в котором мы в одном только занимались, в театре кукол. Спасибо Алексею Николаевичу Петрову, который нас разместил там. Вот. И потом уже история пошла двигаться. Боялись родители прежде всего, что у нас не получится спектакль, потому что, ну, связать все механизмы, но я, слава богу, чуть побольше их знаю, что такое театр. Я знал, что мы всё равно сделаем это. Сделали, сыграли премьеру, зритель одобрил. И вот уже год играем наш спектакль. Буквально вчера ездили в лагерь «Лесная сказка», где два полных зала по 250 человек. На жаре сыграли дети, устали, конечно, но в ответ получили столько положительных эмоций и оваций, что просто, ну, у вас сейчас в репертуаре один спектакль, да? Пока да, но мы работаем над вторым, уже материал. А какой это спектакль? Как вы выбирали, почему остановились именно на этом? Мы читали разные пьесы. Вот, вы читали с родителями, с детьми, да? Да. Ага. Вот все занятия у нас вместе проходят. Вот, читали, выбирали материал, остановились на пьесе «Как котёнок научился мяукать». То есть она и простая, и в то же время там, и как, добрая история, да? Очень добрая, позитивная и подкупающая. Вот, и дети замечательно сливаются. А они работают с куклами или они сами актёры, дети? В кукольном театре куклы просятся. Куклы, естественно. И задача-то была наша, чтоб мелкую моторику развивать. То есть они сами... Куклотерапия, да? Куклотерапия, совершенно верно. И они сами рисовали персонажей своих, и потом шили кукол, и костюмы делали. То есть вот... Своими руками они шили... Да. Кукол и костюмы. Да. Вот. И это вот специально у нас такая задача стояла, чтобы и развитие со всех сторон шло. Вот. И вот буквально мы когда начали выходить на люди, нам сказали, что, ребята, вообще-то вы уникальные, что такого спектакля, чтобы дети ещё сами всё делали. Во-первых, кукольная редкая история, а во-вторых, что ещё сами всё делали, то, ну, я не знаю, тянет ли это на бренд, вот, но мы первые. То есть такого в России нет? Видимо, нет. То есть с кем мы на сегодняшний день общались, такого никто не видел. А вот вы сказали, что сложно было искать детей, собирать, да? А как всё-таки вышли на родителей, на семьи? Ну, мы по интернету искали, вот, откликнулись пять, вот, в данном случае мам, которым надо уже ставить памятник за вот наш проект. Вот. Вот, посмотрев нашу передачу, вдруг кто-нибудь тоже захочет привезти ребёнка. Возможно это? Да. Вы будете продолжать деятельность? Ну вот я же сказал, что мы сначала ограничили доступ немножко, да, чтобы дети привыкли, чтобы они влились вот в эту историю, потому что всё равно любой внешний посторонний человек, незнакомый, он настороженно. Закрывает, ребёнок закрывается просто. И уже общение, та работа не может двигаться. И вот мы где-то сначала вот сыграли спектакль через год, потом начали его обкатывать, в разных помещениях играли, вот даже на открытых площадках каких-то выезжали, вот, и поняли, что дети готовы уже, и мы приняли, все решения мы принимаем вместе, что... С родителями. Да, конечно, что мы готовы уже принимать других детей, взрослых. И в мае у нас состоялись уже открытые уроки. Мы в интернете на своей страничке писали: «Приходите, пожалуйста», приходили и смотрели. То есть театр совсем юный, он год просуществовал, я правильно понимаю? Уже 2 года. А, уже 2 года. Да. А какого возраста дети? Ну вот первые, когда пришли девочки, вот у нас было 4 года, старшему 14 лет ребёнку. И, соответственно, 2 года уже сейчас они выросли. И даже мы ширму делали под один рост, а через год они выросли. И пришлось наращивать ширму на 10 сантиметров, чтоб они уже, они просто начинали смотреть, и им интересно, что там происходит. На зрителя смотрели, забывали уже про кукол. Вот, поэтому пришлось поднять. Такие же дети. Что вас вдохновляет в этой работе? Что самое радостное для вас? Мы видим после спектакля глаза зрителей, которые не могут скрыть, естественно, вот, того, что они увидели. Они удивляются? Я не знаю, как это одним словом назвать, что с ними происходит. Вот, потому что, ну, мне кажется, что об этом разговаривать бессмысленно, пока вот не увидишь сам этот спектакль. Нам даже предлагали сделать презентацию. Я вот ночь лежал и думал, как это вот, ну, фотографии, и рассказывать, чем мы занимались. А потом говорю: «Давайте мы просто вам спектакль покажем, 15 минут. Вот, и всё поймёте сами». Планируете в сезон, вот новый сезон наступит, показать вот этих детей в вашем театре? Зрителям вашим? На сцене? На сцене, да. Кукольного театра. Вы были уже на сцене кукольного театра? На большой сцене не были. Мы играем там в маленькой комнате пока, потому что, ну, боялись большой сцены, что дети испугаются и так далее. Но вот мы сейчас начинаем общаться потихоньку с другими организациями, как раз вот с обществом инвалидов, и у них будет какое-то мероприятие прямо у нас в театре, и на нём, в рамках этого мероприятия, мы договорились, что выступим, покажем свой спектакль. Вот. Успехов вам, Константин. Спасибо большое, что сегодня пришли. И хочется верить, что у нас действительно дети с ограниченными возможностями не будут просто сидеть дома, да, они будут социализироваться, активными, и это здорово. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо за ваш труд. И побольше вам единомышленников, чтобы создавали на самом деле условия для реализации вот таких детей особых. Спасибо. Спасибо. Тунсыко куноосын пумиськон котьку мылкыдэз бурдъя. Тани чапак таӵе мылкыдын ми но, куинь Светаос, туннэ люкиськиськом тӥледын вуоно пумиськытозь. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько ваньзэ тӥледлы умойзэ гинэ. Мон, Светлана Белых, сюлмысьтым шумпотӥсько гужемлы, оскисько, со но шумпоттоз асьмемыз чебер куазеныз гинэ, но котьма ке но. Гужем со чебереныз сяськаосыныз шумпоттэ бере, озьыен, ӟечезлы, ӟеч ужъёслы мылкыд сётыны быгатоз. Мон, Светлана Пикулева, оскисько, туннэ асьмеос улон кузя йӧно, чебер вамыштӥм ке, ӵуказе нуналмы но сыӵе ик луоз. Соин ик оски асьтэлы но яратэм матысь адямиостэс.